Oke, di semalam gua dapat orderan lucu ini dari Gosop atas nama Irfan Sareza. Saat orderan dia nanya, "Bang, ini pesanannya ada tambahan." Terus saya tanya, "Seblak aja atau tambahnya apa, Bang?" Lah, dia nanyanya nambahnya burung parkit yang murah warna hitam. Lah, Bang, di mana Bang malam begini belinya? Ya Allah.